Prayer for peace. Lord, we pray for peace in the world. May all people in the world feel your joyful and kind light in their hearts. We pray for the world and for our city and for our loved ones, that you continue to protect us. We pray for everyone in our midst. Lord, make each of us whole, healthy and strong. Join the heart of every human together. Give each of us the courage to accept each other as a gift from you. Thank you, Lord. Bøn for fred. Herre, vi beder for fred i verden. Må alle mennesker i verden føle dit glædelige og venlige lys i deres hjerter. Vi beder for verden og for vores by og for vores kære, at du fortsat beskytter os. Vi beder for alle iblandt os. Herre, gør hver af os hele, sunde og stærke. Forbind hvert menneskes hjerte. Giv hver af os modet til at acceptere hinanden som en gave fra dig. Tak, Herre. Gebed for vrede. Heer, wij bidden voor vrede in de wereld, dat alle mensen in de wereld in hun harten uw blije en vriendelijke licht mogen voelen. We bidden voor de wereld en voor onze stad en voor onze eigen, dat u ons blijft beschermen. We bidden voor ieder in ons midden. Heer, maak ieder van ons heel gezond en sterk. Voeg geheel het hart van ieder mens tezamen. Geef ieder van ons de moed de andere als geschenk van u te aanvaarden. Dank u, Heer.